Так, телевизор. О, телевизор. Ныр та пульт. Пульт ам нӕй. Привет. Пульт нӕ федтат? Нет. Так. Откуда ж? Дарддӕр. Пульт. Пульт кӕм ис? Ам нӕй, ам дӕр нӕй. О, пульт. Фыццаг телевизор сарӕзтой 90 азы размӕ. Ныр алы хӕдзар дӕр нӕ бон у фенын ӕнӕхъӕн дунейы цӕуӕг хабӕрттӕ, алыхуызон программӕтӕ, кинотӕ. Фӕлӕ махӕн абон ахсджиагдӕр у уый, ӕмӕ ӕртӕ азы размӕ скуыста национ телекомпани «Осетия Ирыстон». 2017 азы фыццӕгӕм декабры ӕнӕхъӕн дунейыл йӕ базыртӕ айтыгъта национ телеуынады зӕрватыкк. Мах уын национ телеуынады кусджытӕ алы бон афойнадыл цӕттӕ кӕнӕм ахсджиаг хабӕрттӕ, цымыдисаг программӕтӕ ӕмӕ равдыстытӕ. Фӕлӕ сымах уӕ телевизоры цы нывтӕ ӕмӕ цы адӕмы фенут, уыдоны фӕстӕ фӕскадры кусы стыр ӕмӕ курдиатджын къорд. Инженертӕ, режиссертӕ, продюсертӕ, гримертӕ, графисттӕ, оператортӕ, монтажы режиссертӕ, звукорежиссертӕ. Ӕнӕ уыдонӕй мах, автортӕ, амонджытӕ ӕмӕ уацхӕсджытӕ нӕ сараздзыстӕм программӕ, нӕ рацӕудзыстӕм комкоммӕ эфирмӕ ӕмӕ нӕ сисдзыстӕм цавӕрдӕр видеоӕрмӕг. Уӕдӕ абон кадры, фӕскадры чи ис, уыдон. Цыфӕнды ӕрмӕгыл дӕр йӕ рацӕуыны размӕ сфӕлдыстадон къорды уӕнг стыр цӕттӕгӕнӕн куыст бакӕны. Йӕ сисыны пълан, сценарий, иннӕ авторимӕ ныхӕстӕ кӕнын, уӕдӕ дзы цӕй ацӕуын дӕр фӕхъӕуы. Уыдон ӕнтыстджынӕй куы бакӕнат, ма дзы баззайы иу ахсджиаг хъуыддаг. Ӕнӕуымӕй хъуыддаг размӕ нӕ ацӕудзӕнис. Альбинӕ, дӕ хорзӕхӕй, флешкӕ мӕм навӕр. Инжесты хайад махӕн автортӕн нӕ цард бирӕ ӕнцондӕр кӕны. Флешкӕтӕ, архивон кадртӕ, бӕлвырд программӕ кӕнӕ равдысты ссарын, ӕрмӕг флешкӕйӕ телекомпанийы мидхызӕгмӕ бахӕссын, уыцы хъуыддӕгтӕм рӕсыгъгӕй алы автор дӕр алы хатт зивӕг фӕкӕны. Фӕлӕ Хуыцау хорз архивон службӕйы сӕргълӕууӕг Мӕрзаганты Альбинӕ алкӕмӕн дӕр йӕ къух саразы. Флешкӕ уал мӕ къухы бафтыд, фӕлӕ уӕм афтӕ ма кӕсӕд ӕмӕ ныр хъуыддаг размӕ ацӕудзӕн. Нырма мӕ хъӕуы ссарын импера операторы. Телекамерӕ, цырӕгътӕ, уӕдӕ камерӕ цӕуыл ӕнцайдзӕн, уыцы цӕджындз дӕр рох кӕнӕн нӕй. Стӕй ма дзы вӕййы хаттӕй-хатт коптер, стедикам, гимбл ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр цыдӕр техникон диссӕгтӕ. Ӕппӕт гӕрзты хицау у оператор. Мах ӕй нӕхимидӕг фӕхонӕм император. Цыдӕриддӕр уӕ телеэкрантыл фенут, уыдон иууылдӕр оператор йӕ телекамерӕйы цӕстӕй ацахсы ӕмӕ сӕ сымахӕн равдисы. Журналист ӕрмӕг сисыны пълан фӕисгӕ ӕмӕ операторимӕ цӕттӕ у хӕхтӕ фӕлдахынмӕ. Фӕлӕ уал хӕхтӕм бахӕццӕ уӕвынӕн дӕр амал ӕмӕ гӕнӕн хъӕуы. Уӕвгӕ, абон уыцырдӕм нӕ цӕуӕм, фӕлӕ бынатыл фистӕгӕй ахӕй нӕ сӕмбӕлдзынӕ. Нӕ шофыртӕ, не фсӕнбӕхты барджытӕ хохы цъупмӕ нӕ, фӕлӕ Теркӕй Туркмӕ дӕр бафӕраздзысты. Эдик, раст ма мын зӕгъ, дӕ куыст уарзыс? Куы нӕ уарзин, уӕд нӕ кусин, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ дзы фылдӕр цы уарзыс? Фӕндагыл цӕуын ӕви адӕмимӕ кусын, ног адӕмы уынын? Куыд зӕгъон, куыд раст уыдзӕнис адӕмимӕ кусын, ӕвӕццӕгӕн, ӕхсызгондӕр у. Цыдӕр ног хабар адӕймаг базоны. Кӕмдӕр хъуыддаджы стӕм, кусӕм, уынын фыццаг, ӕппӕты фыццаг ӕз уынын, адӕмӕн вдисӕм. Ӕвӕццӕгӕн, куыстмидӕг алы хабӕрттӕ, хъуыддӕгтӕ вӕййы, нӕ зонын, чи флешкӕ ферох кодта, чи камерӕ, исты ахӕм дын уыди дӕ куысты мидӕг? Вӕййы афтӕ дӕр, вӕййы. Хылдӕр равӕййӕм, куыннӕ вӕййы афтӕ. Фӕлӕ бафидауӕм. Раздӕхӕм, бамбарӕм кӕрӕдзи. А фӕстаг заман нӕм афтӕ вӕййы ӕмӕ уже куыд худӕгӕй баззадис. Мӕ бафӕрсӕм, флешкӕ рахастай, батарей рахастай, гӕнӕн ис ӕмӕ оператор дӕр баззайы кӕмдӕр. Мӕ уый дӕр бафӕрсӕм, исчи ма цӕуы немӕ ӕви нӕ. Текст уал ныффыссон ӕз, сымах та уал бакӕсут нӕ продюсерты куыстмӕ. Сӕ хуыздӕр куыст у телефонӕй дзурын ӕмӕ уазджытӕ агурын. Ӕнӕ инженерӕй телеуынынадӕн уӕвӕн нӕй. Сфӕлдыстадон къорд цы программӕтӕ ӕмӕ эфиртыл бакуыста, уыдон ӕнӕ инженерты ххуысӕй ницы хуызы равдисдзысты уӕ телевизортӕ. Валера, дӕ бон хорз. Валера, кӕс-ма, хъӕуы нӕ кусӕнуатмӕ фыссӕнгӕрзтӕ, гӕххӕтт, скрепкӕтӕ ӕмӕ кърандӕстӕ. О, ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд дыууӕ билеты Майамимӕ. Дыууӕ билеты? Гӕнӕн ма малай, кӕд дӕ бон уӕд ма фӕлӕуу дыууӕ къуыри. Дыууӕ къуырийы. Ныхас дӕр дзы нӕй. Баныхас кодтам. Все. Рудзынджы цур бадын уарзыныс? Хур дӕ бабыццӕуӕд. Хъуыддаг афтӕ у, ӕмӕ цыфӕнды сфӕлдыстадон куысты дӕр ӕрвылбоны хабӕрттӕм хъус дарын хъӕуы, цӕмӕй фыссӕм нӕ проекты хъуыдытӕ, нӕ видеоӕрмӕг исыны пълан цӕуыл мыхуыр кӕнӕм ӕмӕ кусӕнуӕтты афоныл антисептик цас ӕмбӕлы, уыйас куыд уа, уыцы хабӕрттӕ хицӕн адӕймаджы бӕрны сты, махмӕ уый у Бедойты Валерий. Ам та кусынц системон администратортӕ кӕй хонынц, уыдон. Рӕсугъдгӕй абон дӕр ӕй нырма бӕлвырд нӕ зонын, цы кусӕг сты ацы лӕппутӕ, уый, фӕлӕ бӕрӕг у иу хъуыддаг: ӕнӕхъӕн телекомпанийы компьютертӕ сӕ бӕрны сты. Нӕ куыстытӕн сӕ фылдӕр хай кӕнӕм компьютерты фӕрцы. Текст ныффыссын, монтажмӕ бацӕттӕ кӕнын, монтаж йӕхӕдӕг дӕр, афтӕ ма графикӕ саразын ӕмӕ бирӕ ӕндӕр хъуыддӕгтӕ. Чи сӕ фӕуыдзӕн нымад, цӕмӕй нӕ хӕстӕ афоныл конд уой, цӕмӕй нӕ компьютертӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ кусой ӕмӕ ма ферхӕц-ферхӕц кӕной, уый тыххӕй сын сӕ рохтыл хӕцынц нӕ системон администратортӕ. Текст куы ныффыссай, уӕд алы авторӕн дӕр йӕ къахвӕндаг у монтажкӕмӕ. Фӕлӕ ардӕм афтид къухӕй цӕуӕн не мбӕлы. Текст Ерсон. Монтаж уый ахӕм алӕмӕты куыст у, ӕмӕ йын зӕгъӕн дӕр нӕй. Уӕвгӕ дзы зӕгъгӕ уыйас ницы кӕндзынӕ, ӕвдисгӕ фылдӕр. Цыбыр дзырдӕй, оператор цы кадртыл фӕцуан кодта ӕмӕ авторы къухӕй цы ӕвидийгӕ рӕнхъыты рантыст, уыдонӕй телеӕмдзӕхдон йӕ кусӕн уаты саразы монтажер. Афтӕ райгуыры цӕттӕ программӕ, равдыст кӕнӕ чысыл видеосюжет. Монтажы режиссер шахматисты хуызӕн архайы операторы нывтӕ, авторы текст ӕмӕ ӕрмӕджы хъайтары интервьюимӕ. Раззӕгъгӕйӕ ацы адӕм цард бауадзынц, автор цы рмӕг бацӕттӕ кодта, уым. Мӕ куыст тынг бирӕ уарзын. Кусын ам монтажерӕй. Монтажерӕн йӕ сӕйрагдӕр хӕс у уый, ма тагъд хъуамӕ ӕрмӕг сцӕттӕ кӕна эфирмӕ, цӕмӕй къуылымпыдзинӕдтӕ не бавзара нӕ телевиденийы. Фыццӕгтӕ мӕн тынг зын уыдис кусын, уымӕн ӕмӕ тагъд кусын мӕ бон нӕ уыд. Фӕлӕ ер хуыздӕр фӕцалх дӕн ӕмӕ хорз кусын. Цыфӕнды телепрограммӕйӕн дӕр раст мӕнӕ адӕймаджы хуызӕн ӕнӕуӕлӕдарӕсӕй эфирмӕ цӕуӕн нӕй. Уыцы уӕлӕдарӕсы ма графикӕ бацӕттӕ кӕнынц диджитал хайады специалисттӕ. Диджитал хайады кусджытӕ компьютерты фӕрцы зӕрватыкк дӕр скӕндзысты, тӕхгӕ дӕр сын скӕндзӕн, куы бахъӕуа, уӕд ма истытӕ дзурыныл дӕр фӕцалх уыдзӕн. Давид, ам цал азы кусыс? Уже дыккаг аз кусынам. Зӕгъ-ма мын, ныртӕккӕ цӕуыл кусыс? Нӕ юбилейон проект ӕртӕ азы эфиры стӕм. Диджитал хайады специалистты сӕйрагдӕр куыст дӕумӕ гӕсгӕ цы у? Мага уый ӕрхъуыды кӕнын. Автортӕ йын куы ӕрбацӕуынц, уӕд-иу проект куыд хъуамӕ рауайа, алцыдӕр мах хъуамӕ ӕрхъуыды кӕнӕм, мӕстейӕ нӕ бон куыд у, афтӕ саразӕм, цӕмӕн ахӕм рӕсугъд у ӕмӕ адӕм кӕсой ӕмӕ афтӕ. Зындӕр йӕ уыцы процессы дӕм зындӕр цы кӕсы? Хъуыды? Хъуыды, хъуыды. Уый тыххӕй ма дӕ бон у саразын алцыдӕр, фӕлӕ хъуыды уый бирӕ хъӕуы фӕбадын, бакӕсын исты. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы мын ахӕм къухӕй-арӕзт. Мӕнӕ куы саразын исты проект, уӕд ӕм стӕй бакӕсынмӕ афтӕ кӕсын ӕмӕ уый мӕ арӕзт у. Программӕ куы рцӕттӕ уа, уӕд хъуамӕ эфиры рацӕуа, цӕмӕй йӕ сымах нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ фенат. Уыцы хъуыддагӕн дӕр нӕ телекомпанийы ис хицӕн къорд, рауагъды хайад, зӕгъгӕ. Ацы чызджытӕ алы бон дӕр архайынц, цӕмӕй сфӕлдыстадон къорд цы программӕ сарӕзта, уый афойнадыл эфиры хызӕджы хай бауа. Науӕд нӕ куыстытӕ доны хиды бынты цӕуӕгау. Телеуынынады сӕйраг хӕйттӕй иу у студи. равдыстытӕ, концерттӕ ӕмӕ комкоммӕ эфиртӕ адӕмы хсӕнмӕ кӕцӕй афӕндараст кӕнӕм, уый. Ныртӕккӕ студийы эфирмӕ цӕттӕ кӕнынц инженертӕ ӕмӕ ассистенттӕ. Режиссертӕ, звукорежиссертӕ ӕмӕ суфлертӕ архайынц ацы кусӕнуаты. Дирижерты хуызӕн мӕнӕ ацы ӕрттиваг кнопкӕты фӕрцы режиссертӕ амонынц оператортӕн, рухсӕвӕрджытӕн ӕмӕ звукорежиссертӕн ӕмӕ аразынц эфир. Ребята, поправьте тройку. Ныртӕккӕ хъуамӕ рацӕуа амонӕг, кӕм ис цымӕ? Йӕхи цӕттӕ кӕны гримеркӕ, зӕгъгӕ, кӕй хонынц, уыцы ран. Ам гримертӕ сӕ кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ ахорӕнты фӕрцы архайынц, цӕмӕй студимӕ чи цӕуы, уыдоны хӕрзуындзинадмӕ дзырдӕппарӕн мачи кӕна. Студийы цырӕгъты бын ӕмӕ камерӕты цӕсты хъуамӕ нӕ амонджыты цӕсгӕмттӕ аивой. Национ телекомпани Осетия Ирыстон ӕртӕ дӕргъы кусы ӕмӕ архайы, цӕмӕй сымах нӕ иузӕрдион дзыллӕ нӕ республикӕйы царды хабӕрттӕ чиныджы сыфтӕ фӕлдахат ӕмӕ сӕ уынат уӕхи цӕстӕй. Фӕлӕ уыцы сыфты автортӕ иууылдӕр кадр нӕ вӕййынц.